in poi peuhmah ei. Aw, ci zel ciang ka sak sawm le a mal na tai to kik zel ai ciang maw. Nuam ei, khangto a ngei, halleluiah. Pasian in ah i sin ngei lo khat hong sinsak in ah, amah khantohna i cih pen i ngah ngei lo khat i ngah nop le i sin ngei lo khat i sin kul hi in ah, tua dan sin toto leng bel tu zawh generation khat kik ciang bel nuam mahmah ding ahi ve. Amen. Tua ciangah hih hun khat pha sungah Pasian hong tonpih manin ah i vekin hampha ing a, kei zong hampha ing a, tuni a hih banga hun ka ngah theih nadingin ah hun hong gelsak khempeuhte tungah zong lungdamna hong ko ing cih tua masa na gen nuam ing. Kimuh dih la haksa peuhmah in ah mate. Nitak la hong pai kei phot vang lak leng kitung zo lo. Pai phot leng lah tangtang om veve maw. In tua ciangin ah tuni khualzin gamvak zong om. Tua ciangin ah vai tuamtuam a nei zong kiom in ah, ahi zongin ah hih zahta Pasian biakbuk sung zuan a nong pai manin ah Topa Kha Siangtho in ah tuni a kuamah khen na gen ngam het loh na lunggulh kinkhian khat pen hong pia dingin ah um mawh ing. Amen. Tua ciangah tuni tak i biakpiakna ah, Pasian ompihna khat a thakin ah Topan hong piak theih nadingin ah mimal kim ah zong lungsim sungah ki-apna nei in ah, kei bel hong gen vang lak leng lawp cih takah lawp kaih ciangin ah tampi zong gen thei mah ding hi. A nai in zong gen thei hi lai ve maw. A iangah tampi gen lo leng a poi om lo in ah, tun ciangah sermon kideih nawn lo in ah, thu tomno gen cih pian khawng kideih zaw pian tai cia maw. Idea. Thu tomno gen cin siamah Zamnu khat vei ka zuih uh a, hua Fort Wayne, Indiana. Gen khawl tai nong cing ci chiat piahpiah. Ka zong mugi ke. Ngak cih khat om lai hi ci ke kai ve. Ka zong gen nuam lo lai ke maw. Cin tun ciangah thu hong hilh hilhial. Bang hilh hiam cih leh, pilvang sinsan a thu gen ding na ve vua ci mawk. I tak buang mai mata ci. Nak hih lo liang kizang thei lo pahpah maw. Tua ciangah tunah tuni zong a tom thei thei diak kong kigin hi in. Sermon bel cih takin ah kiging vang lak leng maitam pha lua in ah, hih a lung le mai ka kigin hi in, a bek bel gen gai kei ning in ah. Tuni i kikupkhop ding ka lunggulhpi pen in bang hiam cih leh, i thulu dingin ah Jesu kua hi hiam cih tua kikum leng ut ing ei. Amen. Jesu kua hiam? Khrist in pawlpi lutang hi. Tua leh Jesu kua hiam cih tua. Tuni in ah, lutang a suah theihna bek gen kei ni in ah, Jesu i hihna tel le hang. Ko hun tuamtuam, tu laitak bang kei bang hi ci-in ah en in ah, koikoi ah revival nasia mahmah in ah, a diakdiak Zomi context lian ah revival i cih pen bang hiam cih leh vauna i vei lau. Vauna lau in ah, vauna i lau tak ciangah pen bang lau pen i hiam cih leh hunkhenna i ve. Hunkhenna lau i ciah hua hunkhenna ah pa kei kiau leng cih vive lau i ve. I pa loh kiau ding i launa pen Jesu i telcian loh man i zaw kha ding hi. Amen. Jesu i telcian nak leh bel pa lo kiau cih om ngei lo hi ei. Halleluiah. Tua ciah tuni takin ah tua Jesu a gen dingin ah hong kiging ing. Luka lian 19 neu 10na ah, thumna ah khat hong sim masa ning, tua 10na tawh behlap ning. Amah in Jesu kua cih a muh theih nadingin hanciam hi. Ahi zongin amah mi tuntom khat ahih manin mihon lakah a mu zo kei hi. 10na ah, bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa hong pai ahi hi. Halleluiah. A mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa hong pai hi. Tun laitakin ah Jesu a nihveina hong kumkik nai lo a, ahi zong hong pai khitna thu tun i et tak ciangin ah, amah pen kuate zong hiam cih leh mi mangthangte, ahih kei leh Pasian tawh kigamlate, Pasian kiang a tung nawn lote a zong hi ci-in ah hih Lai Siangtho in ah kiciantakin hong gen hi. Tua ahih manin Johan a lian 3:14na en lehang, Moses in ah sumngo gul a khai mah bangin mihing Tapa hong kikhai ding hi ci-in ah, hih Lai Siangtho thum en lehang mihing Tapa ci-in ah hong gen tak ciangin kua bulphuh in gen hiam cih leh Jesu a kawkna hi gige hi. Halleluiah. Mihing Tapa i cih pen Jesu kua hi cih a kitelna hi. Tua manin Topa Jesu hih leitungah hong pai takteh mihing ahihna 100 ah 100 hong nei in ah, Pasian ahihna 100 ah 100 hong nei hi. Mihau mahmah khat, milian mahmah khat, kumpipa tapa khat hih leitungah haksatna thuak dingin hong pai hileh thuak zo lo dingin ah kihta in haksa sa in ah hong pai lo kik kha mai ding hi. Ahi zongin Jesu ahih leh a tua ahihna khempeuh nusia, tua khempeuh koih phot. Ahi zongin tua khempeuh hong koih takteh amah pen Pasian Tapa ahihna bei nai lo hi. Halleluiah. Jesu ahihna bei nai lo hi. Vantung pana Pasian kiang pan hong pai ahihna bei nai lo ahih manin, tua manin Jesu in nutsiat hong neih takteh, nutsiat zawh van pawlkhat a neih takteh, nutsiatna, minthanna, vangliatna, thuneihna, bangci dia, a vantung tokhom, a nuam mahmah, van mi siangtho tampi takte in phat ziahziah, siangtho, siangtho ci-in ah, Isaiah 6na sung en lehang, siangtho, siangtho ci-in ah a phat ziahziah laitakin, a nuai lam en suk leh bang na mu hiam cih leh, kei a dingin kua va pai ding a, kuan va sem ding a cih tak ciangin Topa Jesu in kei va pai ning ci. Halleluiah. Tua hi leh tunin ute naute, hih zah hong it Jesu, hih zah hong ngai Jesu, limtakin ah hong itna ngaihsun lehang, hong itna limtakin lungngai lehang, hong itna limtakin ah kancian lehang, Philippi a lian 2 a neu 6 pan 10na en lehang, kiniamkhiat hi ci-in ah mu hi hang. Ahi zongin Jesu hong kiniamkhiatna zahzah pen ama minthanna hi zaw hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh ama dia minthanna kisam khol lo hi. Amen. Ama dia minthanna nambat khat hi khol lo hi. Kiniamkhiat tektek, kiniam koih tektek. Pasian hihna panin ah bangah hong piang hiam cih leh, mihing hihna hong piang ci ni. Mihing hihna pan bangah hong piang hiam cih leh, sila hihna hong piang hi. Sila hihna pan bang hong piang hiam cih leh, sihna hong thuak hi. Sihna hong thuakna pan bang sihna hong thuak hiam cih leh, singlamteh tunga khaina. Tua leh tua hun khawn tek laitak tua en lehang, singlamteh tunga kikhai mite pen mi mawkmawk cih ciang bek hi lo in ah, mi hoih lo penpen, nang le kei sanga hoih lo zawte, nang le kei dana mi hoih lote a dinga sihna hi in ah, mi mawkmawk daman mi khat pen tua tungah khai ding thukhun om lo hi. Tua hi leh Pasian Tapa in tua tungah nang le kei tang ding hong si ahih leh, tunin Jesu mawh neite tang ding hong si bekin ngaihsun kenla, kei mi hoih lo pa a dingin, Thangboih mi hoih lo pa a dingin singlamteh tungah Jesu si hi ci-in ah nisialin ka lungngaih teh ka khitui luang hi. Pasian in ah a Tapa Jesu pen a sep ding a thei lo hi lo hi. A sep ding, a thuak ding a tel lo hi lo hi. Thei kholsan hong pai hi a. I nisim nuntakna zong kei bang, tunai teng bang hih Jesu hong tatkhiatna ka ngaihsut takteh, Pasian dinmun ka ngaihsut takteh, Pasian, kei Pasian ing a ci kai kei a, Pasian dinah Tapa pia dingin ka kituat takteh ka khitui luang lo om lo hi. Khitui luang cih tak ciangah lau mana luang hi lo in ah, Pasian hong itna thupi sa lua ka men ka khitui luang hi. Halleluiah. Ka pa in hong nutsiat ding lai-a, Messenger call tawh en in ah thu ngetsak. Dam ni teh ci-in ah thu ngetsak, upna tawh thu ngen kai ve. A hiang a gim lua ta. Hong ciah lo ding maw ci-a hong kisamsam. A hiang tua pen i ciah dan la lem lo i cianga, kei lam pana ka ngaihsut tak cianga pen phal lo kai ve. Topa phal kei ve ngaw ci-in ah, a phal lo pen pang kai ve. Hi thei nai lo, phal nai keng ci-in ah khakkhak kai ve. Tua leh khat vei bangbang hi leh na hu pia in, sangkhia lel in, mawhna kimaisak ni. Kong mawhna om leng maisak in, nang mawhna kei tung om khak leng maisak ni. Cingtak nong sak lohna teng maisak in ci-a kithum kai ve. Ni khat ka cihnopna bang hiam cih leh, a phal lo lamah ka pan takteh, aw, hih a nuntakna pia in ci-in ka sawl hang, na nuntakna hu sangkhia ta in ci-a ka sawl hang, hong nusia taktak ding ci-a ka ngaihsut ciang, Om zo lo ka hi ve. Nasem kim lai pen koi ah om ka hiam cih zong tel lo hi ing ei. Tua tawh ka ngaihsut ciang Pasian in a tapa mihoihte a dingin hong pia hi henla, mi siangtho, mi it bang, mi ngaih bang, mi manphate'n hong pia hi leh zong phamawh kei. Ahi zongin mihoih lo, mi citak lo, mi gina lo nang le kei a dingin hong piakkhiat ding pen ama dingin bangzah in lai nading hiam cih ngaihsut teh Pasian hong itna nakpi tak lian hi. Halleluiah. Tua manin i Pasian pen teltakin ah i nai et theih nadingin tuni-in Topa Jesu i cih tak ciangin Jesu pen Pasian hong kilangkhiasak pa hi. Halleluiah. Johan 14na dena tungpi in hong simna a nuailam simsuk lehang bang na gen hiam cih leh, kei nong muh uh leh maw, ka Pa a mu na hi ve, ci ahi ve. Halleluiah. Jesu in ka Pa zong un ci, ci kidenden khol lo hi. Jesu in ah thu dang hi lo, no le Pasian a kizom thei nawn lo, no le Pasian kikalah guam thukin hong hal khinta, no le Pasian kikalah kizopna khau khempeuh kitat khinta. Tua ahih manin no le Pasian na kizop kik nadingun kei hong kizomsak dinga hih leitung kong pai hi ci-in ah, a tawpna hi ci-in ah a tomin en lehang Topa Jesu leitungah hong pai lian, Christmas ciangin ah siate'n hong gen mahmah ding ahih takteh, hong paisuk lian takteh van le lei pen tua ni-a kizom khin hi. Halleluiah. Tua ma pen a siattuai pen a om nop leh bang tawh om hiam cih leh sisan dang tuamtuam. Tuuno sisan zong hi ei, bawngno sisan zong hi ei, mete keel sisan zong hi ei. Tua pen mawhmai nang hi-in ah Jesu tangial hih zah a manpha mi khat hong pai takteh a manphatna pen hih leitungah hong sikkhakna tuni ciang dong Israel ah buaina om hi kei leh, Israel gama Jesu suahna en ding bekbek a mi a pai pen, tourist-te a pai pen tuma kum tampi laitak a kigen takteh kum khat a teng li teng nga val lut ci mawk ahi ve. Jesu suahna en nuam a. Tua hi leh tuni-in na lungtang sungah, na nuntakna sungah Jesu hong suak hi leh, halleluiah, nang hong en nuamin mi hong paita ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Khat veivei ciangin ah mite deih i neih kei leh kuamah kiang hong pai khol lo ahi ve. Mite in pen kisap a neih ciang nang kiang pai ding. Tua pen leitung ngeina hi maw. Ahi hang tuni-in Jesu nang sungah na nei lecin kisap a neite nang kiang pai ding hi ta hi ve. Halleluiah. A million a zong puak thei ding hi ei khangnote. Amen. Sum pen million 1 ci leng tam lua mah inn dim. Ahi zong a tua pen hong pai ding hi ve, damdam a maw. Tua ciang a million na hi ta na ve uh. Bang hang? Jesu nei hi ve. Amen. Tua Jesu mu nuam a mi hong pai ding pen ZCC khangnote tung pan tuni takin Topa'n thulaksak nuam ta hi. Amen. Nang sung pan Jesu min mu leh, en ve, amah kiphatsakna teng nusia a, kilo, amah liatna teng nusia, amah hihna teng nusia, kiniamkhiatna teng tawh hong hih takteh, singlamteh tungah sihna hong thuak takteh, a niam pen mun tun takteh, amah pen hong thoto kikin, a thawhto kikna vangliatna pen bang hong pai hiam cih leh, min khempeuh, khuk khempeuh in phat dingin ah Jesu in Topa hi ci ding uh hi, ci sese hi ve. Halleluiah. A tuaksuk kiniamkhiatna pen a kahto lampi dingah kihong hi. Tuni nuntakna zong kiniamkhiatna tawh Jesu na sang lecin, kiniamkhiatna tawh Jesu na lunggulh lecin, tua Jesu omna mun pen kumsial a tourist ten mi tampi ten zuan ahih leh, tuni-in Jesu omna na nuntakna pen hong kizuan ding hi ve. Hong kizuan. Bang hang kizuan ding? No ama deih nei hi ve cin. Deih nei kei leh kuaman hong zuan lo, ka cih dan a, ka cih dan a. Lengna zong kinei lo lel ahi ve, i tungah deih lunggulh mel kuaman nei kei leh. Tua ahih manin ah lengna, Pasian thu lunggulhte hong pai ding. Bang vai khat peuh lunggulhte hong pai ding. Mete, tua hi ciangah tuni-in ah Jesu pen nakpi takin ah kisam hi hang ci-in ah tua gen nuam hi hang. Dena kong sim vat mah bangin ah gamlak, en un, Moses in gamlak mual tungah sumngo gul a khai bangin mihing tapa hong kikhai ding hi, cih pen, hih pen Topa Jesu in ah accident a eite a dingin singlamteh tungah hong si hi lo. Bang hang hiam cih leh Jesu hong sih ding pen kigen hi nai lo pekin, hong suah ding a kigen ma nangawn Paisan pawi ah en pah leng sisan kizang in ah, tua khit tak ciangin ah Paisan pawi hong man takteh gamlak vakna hong tun tak ciangin, gamlak vakna tak ciangin ah mite dam nading, taksa dam nading, kha dam nading, nuntakna ngah nadinga Jesu pongsawnga, Jesu limpua a bang kikhai hiam cih leh sumngo gul khat kikhai hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu singlamteh na nuntakna sungah limtakin en lecin, Jesu singlamteh limtakin vel lehang, tua singlamteh pen tuni-in ah tapidawte i gualzawhna lian pen hi. Haksatna pen a om lo cih leitungah a om lo hi. Mi khat takin amah tawh kituakin haksatna nei hi. Ta neite tawh ta neihna tawh i buai mah bangin ah, innkuan sungah lungkhamna, lunghihmawhna, cihmawhna, gentheihna, mite mawtaw nei leng a sathau tawh buai, a sathau tawh buai, a bill tawh buai, insurance tawh buai. Nei kei leng lah deih cih dan ahih manin ah, ei tum tektek a om vive hi. Tua ahih manin ah tuni-in na nuntakna sungah tua singlamteh a kigenkhol Jesu hong sihna pen thupitakin na sang lecin, Jesu in ah i mawhnate hong tankhia bek hi loin, tua Jesu hong tatkhiatna ah na khempeuh kicing hi ci-in ah tua zong hong gen beh nuam lai ing. Hih sungah ka gen nop khat in ah, Topa Jesu hih leitungah hong suah takteh, Topa Jesu mi banga hong pian takteh, Jesu pen gimna zong thuak, haksatna zong thuak, lungkhamna zong thuak, zetna zong thuak, tua bangin hong thuak toto takteh, hih ci-in ah en lehang, amau kisap pen dena i gen mah bang, a kisappi taktak uh pen bang hiam cih leh Jew ten ah gumpa kisam hi ci-in ah, tuhun hih i Khristian nuntakna tawh gen ciang gumpa a kisam in ah i gen a. A zong Lai Siangtho, Johan Lai Siangtho sungah en cian lehang, bang dinga Jesu kisam hiam cih leh tuuno tang dinga kisam hi. Tuuno tang ding bek a kisam hi. Bang hanga tuuno tang ding bek a kisam hiam cih leh, tuuno i cih pen Pasian kalh, mawhmai nang Pasian kalh hi a. Johan a lian 1 a neu 29na en lehang bang kimu hiam cih leh, en un, leitung mawhna a lakhia ding pa, a puakhia ding pa, Pasian tuuno hih lai-ah hong pai hi ci-in ah Johan in hong gen takteh, hih lai munah Jesu pen kipahtawi ta dinga ama kiphungawhna khat ahi ve. Halleluiah. Bang hanga tua dana Jesu kiphungawh thei hiam cih leh tua lai munah, dena i gen mah bang a kisap uh pen tuuno hi den ahi ve, kumsial a. Innkuan nga i phak leh tuuno nga, innkuan 10 i phak leh tuuno 10. Mi hau lah hi, biakna hau lah hi pah dih tak cianga. Tua tak cianga hih Jesu hong kisap uh pen Johan in ah hong et takteh, en vo, hiah tuuno hong pai ta ei, Pasian tuuno hi ei a cih takteh, Jew mi khempeuh ten tua lai munah Jesu hong muh tak uh teh, Joseph tapa hi ci nawn lo ahi ve. I nidanga a pa le tama sep lai-a a gei-a tai kawlkawl pen hi ci nawn lo ahi ve. Banga hong mu hiam cih leh, eite mawhna a pua ding taktak pa hi ci-in hong mu ta uh. Halleluiah. Tua leh Jesu in i mawhna a pua takpi mah hiam? Jesu in i mawhna a pua takpi mah hiam? Ei sep ding bang om lai hiam? Jesu in i mawhna a puak takpi leh, tuni-in ah tua a puak pen a za ciang i hih leh zong lungdam huai hi. I zak khak kei khak leh tuni-in ah tua Jesu a puak mawhna pen Calvary singlamteh tungah nang le kei a dingin ah a vekin lawh khin ta hi. Halleluiah. Ahi zong mawhna i thaman ahih leh sihna hi a, mawhna thaman sihna i cih tak ciangin ah sihna pen nam nih in om in ah, gentehna in ah i mawhna dana sihna ahih leh Jesu in pua khin. Ahi zongin mihing i puak, mihing i nuntak nak leh i pian nak leh i puak mawhna na om in ah, tua pen bang hiam cih leh sih dinga i puak mawhna hi den lel hi. Pawlkhatte a kileh a si om in ah, pawlkhatte kum 50, 60, 70 nungta om hi. Tuni a suakin tuni ciahpahte kileh hi ziau ahi ve. Hong pai pakin a va pai kik ziau hi na maw. Tua ciah tua dana mawhna nam tuamtuam om in ah, sihna nam tuamtuam, tua sihnate pen tuni-in ah kha sihna ahih leh, tuni-in ah Lai Siangtho sungah en leng pawlkhatte in ah thukhenna om ding hi ci-in ah zong a gen om hi hang. Thukhenna pen om ding hi i cih pen a man zong hi kha ding hi. Bangah lak ding hiam cih leh Lai Siangtho sungah lak ding hi hang. Ahi zong Lai Siangtho sungah lak lian ding hi lehang, gentehna 1500 in ah, BC 1500 Lai Siangtho kigelh ahih leh, Piancil Lai Siangtho sungah Jacob in ah Bethel mun hong phuah ding laitakin, amah Pasian in ah hih teng sathau nungta, hih teng Bethel hi ci-in a phuah pen, A phuak tua mah in ah Bethel min na om lo ahih takteh, Bethel pen kua min hi ding, kua phuah diam cih leh Jacob phuah hi. Ahi zong hih lai munah en lehang, Piancil Lai Siangtho mah ah en lehang, Abraham in ah Haran panin ah Kanaan a pai takteh, lamkal ah Pasian vantungmi hong mu in ah tua la giahphual sat in biakpiakna hong piak takteh, a langkhat ah Ai khua om in ah a langkhat ah Bethel om hi ci-in a gen ahih tak ciangin, tua leh Lai Siangtho cih ahih takpi leh Abraham in a phuak hi lo a, tua pen Abraham i tapa Isaac, Isaac tapa Jacob phuah ahih takteh, Abraham hun lai-in tua Bethel om nai hiam cih leh om nai lo hi. Om nai lo ahih tak ciangin hih min pen a kiphuah khit ciang Lai Siangtho kigelh hi. Halleluiah. Hih min a kigelh man Lai Siangtho kigelh nai lo hi ci-in ah um thei zaw lehang, i upna pen man pen ding hi. Bang hang hiam cih leh a phuak pen Jacob a tupa, a hiang a min, Abraham i biakpiakna piak laitak a a min pen Bethel kici khin. Abraham hun lai a min kiphuak nai lo, a mun zong a kiseh nai lo pen Jacob sehsa pen Abraham in a min phuak thei lo ding a, a cinopna tel dia. Tua sungah Abraham i hih khit, Jacob te khit zawh ciang kum 1500 kim khit tak ciang Lai Siangtho hong kitei-khiat takteh, hong kibawlkhiat takteh ngah ahih tak ciangin, hih lai munah hih min pen hong ngah theih nadingin ah Abraham phuah hi lo ahih manin ah Lai Siangtho i cih cih i zuih ding leh Lai Siangtho i gen bang hi leh hih munah Abraham in phuak lo man Jacob phuah ahih manin ah man veve ding hi ci-in ah i cian theih ding mah bangin ah, hih kong gen nop thu in bang hiam cih leh Topa Jesu in i mawhna pua khin, i khelhna teng pua khin, singlamteh tungah nang le kei adingin a mawhna khempeuh pua in ah hong sih khit takteh, Luka Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh, amaute in bang hih cih thei lo ahih manin, Pa aw, Luka 23-na, a mawhna na maisak in, ci-in tua khit tak ciang hong sih takteh a vai khempeuh man ci ni. In man khin ta hi, kisem khin ta hi, hong cih tak ciangin, hih lai munah zong i tel ding tua kong gen den a, Abraham le Jacob i min phuah kong gen mah bangin, Jesu sih ma-a mihoih lo a kiciaptehna, Jesu sih ma-a dan kiciaptehna, Jesu sih ma-a thukhenna kiciaptehna khempeuh Johan a lian 3-na bangah en sim suksuk lehang, tu na tawmin thukhenna thuak hi, ci-in ah a khensukna zo min ah, ahi zong Jesu gumpa hong si nai lo ahih manin, Jesu sih ma-a thu teng khempeuh Jesu hong sih khit takteh tangthu dan kikhel ta hi. Halleluiah. Tel thei diam? Tua ahih manin tuni-in ah i upna pen mawkmawk lo hi. Lai Siangtho sim tektek i hih manin, Lai Siangtho in bang hunah a at hi a, Jesu sih khit ciangah a ki-at teng pen i sep leh bel hell tung ni. Ahi zong Jesu sih ma-a ki-at teng khempeuh tuni-in Jesu na san leh a vekin siang ta hi. Halleluiah. Gen ngam ing. Gen ngam ing ci mai ni. Sia Paul Thawn Kheng va hawh ing ci pian a. Kap le me va hawh kai ve a inn ah. Ka cihnopna, a ciang khawi lo ka cihnopna maw. Hell kitung thei kei ci a gengen ten, bang gengen nei uh hiam ci ei ve. Hi mai ve, hell tung thei ding hi leh ka gupkhiatna a mawkna hi lel hi. Tua manin Jesu tel zaw lehang, Jesu sep tel zaw lehang, a ki-at hun laitakin Jesu si nai lo ahih manin thukhenna, a ki-at hun laitakin Jesu singlamteh tungah a nuntakna hong bua nai lo ahih manin. Amen. Tua manin tua Jesu hong buak khit takteh bel i nuntakna, i san nak leh, i up nak leh, Jesu gumpa le Topa i san nak leh, tuni-in vantung gam pen longhuah longhuah na ngah ding hi kai ta hi. Amen. Lungkat nang om lo hi. Lau nang zong om lo hi. Lungngian nang zong om lo hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in pia khin ta hi. Jesu hong piak ma-in bel thukham, Roma lian 6 a neu 23-na, mawhna thaman in sihna hi a, ahi zong Pasian hong piak khong pen nuntakna hi ci-in ah, Pasian hong piak khongna pen bang hiam cih leh Jesu hong tatkhiatna hi a, Jesu hong tatkhiatna i cih pen hih pawlkhat ten ah man ngen lo pen man nei lo sa hi. Jesu a pen man ngen lo hi-in ah man nei lo hi, deksuai lo hi. Nuntakna khat tawh a pia hi-in, den a kong gen mah bangin, a hu a piak ding teh, a nuntakna hu a sankhiat ding teh, a sisan hong buakkhiat khit takteh, Topa Jesu a nuntakna hong laitat khit ding takteh, a pa ahi, amah a neipa, ahih kei leh ama i a na a sepsak a Pa van le lei nangawn in en ngam lo a, Pasian hih zah a laitang na hong piak pen tunin ute naute, tua Jesu itna pen na nuntakna sungah tunin thaksuak kik ngiat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin gupkhiatna pen gen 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 dingin, gupkhiatna lo a dang khat i zak cianga puk pahpah loh nadinga i nuntakna sungah khatvei ciang a om peuhpeuh bel a kigen hi sap in, Topa Jesu lian bang hileh mawhna la bawl lo, mawh nopna lungsim na nei lo, hong pian phetphet a zong pasal khaici pha lo, mihingte i uk theihna, sex zong nei lo, Jesu bangmah nei lo. Tua ciang Jesu tunga a kikoih ding pen sianthona, itna, lungduaina, kiniamkhiatna, thumanna. Halleluiah. Tui bang hileh a kang ei, a san a kihel lo. Ahi zong dawimangpa leuleu ciang Johan 10 a neu 10na kiteltak in hong gen inah, gu ding, that ding, susia ding ci-inah i nuntakna tua bang thute hong lut hun, telkhelhna thu hong lut hun, zahkona thu hong lut hun, mi neubawlna thu hong lut hun, mawhnopna hong lut hun pen Pasian zetna hi leh lo, dawimangpa hong lut ta hi ci-a i tel pahpah ding hun hi ta hi. Halleluiah. Jesu a pen a siangtho, a pianlima mi siangtho, a pianlima midik, mawhna cih zong om le zong a bawl thei lo hi photphot hi Jesu a pen. Ama khaici pen ei khaici tawh kibang lo. Ei pen bawl thei, mi hoih lohna zong mu thei, mi cin lohna zong mu thei, mi thanemna zong mu thei. A zong tuni a kipaninah Jesu i sungah om nak leh bang gen ding? Itna thu gen ding hi hang ei. Halleluiah. Khat le khat ki-itna thu gen ding hi hang. Khat le khat Topa hoihna thu gen ding hi hang. Pasian vangliatna thu gen ding hi hang. Amen. I muhnate zong kikhel hi tua dan hi leh. I khua muhna khawng kikhel, i leitung muhna, i world view, mete, i world view khat kikhel ahi ve. Tua praise and worship te bang pen na tungpi na hihpih bang sa ken en kai ve. Om pa na khangto ve ci lian kai ve. Hong hi na spontaneous khawng lai na amah ciah hong kah a to kei ve maw. I pen bel khangto mahmah nge ci lian kai ve. Tua ciangah itna nei lehang, itna a nei Jesu tawh kidat laih se ahi ve. Amen. Itna i neih kei lo, a nei lo khat tawh kidat laih dih dan ahi ve maw. Tua ciangah sikhup i leh pen sik namte mah hup inah, sikhup lo leh a namtangte mah hong pai dih a tak ciah tuninah itna a nei Jesu, kiniamkhiatna a nei Jesu. Tua ahih maninah hih Lai Siangtho sung et tak ciangah Topa Jesu hong kipiakkhiat takteh, Mangmuhna 12 a neu 3 le 4na en lehang, vantung pen, Pasian omna vantung pen Jesu hong kipiakkhiat takteh mi tawh kidim kik ta hi cinah, Jesu hong kipiakkhiatna pen hell tunna a pha lo dan maw. Jesu mahmah hong paisuk takteh vantung pen mi tawh dim ta cih bang Mangmuhna sungah gen in. Hih Mangmuhna Lai Siangtho mah 21na lamah en lai lehang, vantung gam tung lo dingte at inah, tua pen bang hiam cih leh gupkhiatna a sang khinsate ahi ve. Jesu hong sih khit, nang zong sang khin, na san khit takteh na gamtat leh cih hi. Ci leng kikhial lo ahi ve. Ahi hang nidanga na gamtat na lui khempeuh thu hong kisit ding pen Jesu tung siang khin ta ahih maninah, tuninah midik mi siangthote ci-a phatna lasa a, lungdamna lasa a, Pasian itnate gen hi hang. Tua ahih maninah hih lai-ah ka nunung pek ka gen nop thu inah, Topa Jesu singlamteh tungah hong kikhai takteh, Luka 23:39 le 43na en lehang, hih lai munah singlamteh nam thum kimu hi. Singlamteh kikhai cinah Jesu tunin na muh takteh, na mitkha Jesu singlamteh tungah na bawl takteh, singlamteh thum na sungah hong suak den kha ding hi. Khatna singlamteh pen a taklam ah ahi zong a veilam ah khat zawzaw singlamteh pen mawhsakna, kawkna singlamteh hi a, tua panah Pasian tapa na hih leh midang zong gum zo na hih manin, nang le nang kigum inla, tua khit ciang ko hong gum ve leh, tua leh hong um ding hi ve ung, cinah mawhsakna, kawkna singlamteh khat hi. A singlamteh khat leuleu takteh bang na kawk hiam cih leh, hih singlamteh inah Pasian tapa lawmlawm hih bangin ko kei in. Topa aw, mi siangtho nong pai khit tak ciangin kei hong mangngilh kei in, a cih takteh, nang tawh tuni-in Paradis ah omkhawm ding hi ci-in ah hotkhiatna singlamteh hi. Halleluiah. Ahi zong a laizanga singlamteh i leuleu leh tuni-in nang le kei kisaktheihna singlamteh hi. Halleluiah. Mawhna mai khin ta hi. Mawhna bei khin ta hi. Midikin sang khin ta ing. Ka mi hi, ka sa hi. Tuni-in kisuangsuang nawn kei hen. Tuni-in kikhihkhih nawn kei hen. Amau tang dingin kei ka kipia khin ta ing. Ka nuntakna pia khin ta ing. Mi bangci dia, denai sim masakna sungah mi hoih lote ading a nuntakna a pia khin Jesu in tuni-in nang le kei suahtakna hong pia a, tua suahtakna pen a kicinna hih Lai Siangtho sungah nakpi takin kilang. Luka 19 pen kua thu hiam cih leh Zakhe nuntakna hi. Zakhe i cih pen mihau hi. Hauhpi a hau hi ve. Tuhun bang hi leh millionaire hi ve pa. Mihau khempeuh tua hun lai-a kingai lo dan hi. Zakhe in ah Jesu a cih pen za hi. Mihing tapa i cih pen Jesu ahihna hi a cih mah bangin Jesu hong zak takteh, aw, kei pen ka kisap pen sum hi kei, ka kisap pen min le vang hi kei, ka kisap pen na dang tuamtuam hi kei, kei kisap pen Jesu hi ci-a lungnopna kicinna Jesu hong zon takteh mu zo lo ahih manin, halleluiah. Koi ah hong pai hiam cih leh theitek tung kahto hi. Theitek tung tun tak ciang Topa Jesu hong pai in ah hong kumsukin na in hong tamvang a cih leh mi tampi takte in ah, dena i gen singlamteh khat pen mi tampi takte in tua mu uh hi. Bangci lawmlawm, hih mi mawhpa in ah, hih mi gina lopa in ah, tax collector pa in ah, thuman lo a gamtapa in ah, bang hang Jesu pai hiam? Bang hang i ci gamtat hiam? Messiah i cih pen hih bang gamtat ding hi kei ci-in ah kawkna singlamteh na mu ahih manin, hih singlamteh a pukte in ah tua ni-in gupkhiatna ngah lo hi. Ahi zong Jesu pen gumpa taktak hi ci-a a telpa in ah tua ni-a Jesu a inn ah hong tam lian leh, halleluiah, gupkhiatna pen amah le innkuan ngah mawk hi. Halleluiah. I kitangsap taktak pen sum le pai hi masa kei. I kitangsap min le za hi masa kei. I kitangsap taktak leitung nate hi masa kei. Nambat khat Jesu hi. Tua man tuni-in tua Jesu mi hoih lo nang le kei a dingin singlamteh tung hong si ahih leh, ute naute, ei bang lellel, mete, tawta, i lai, tawta teng kikai khawmkhawm a, Pasian a phat lingling teng, siam zong a siam ci leng zong kigawm, i kigawmgawm nangawn zong siam zo nai lo. Khat bek a tang siam khat zom lo. Tuate nangawn Jesu in hong it ahih leh, aina, tua Jesu itna pen nusia ngei thei lo ding hiam? Jesu itna pen pai thei lo ding hiam? Tuni-in na lungngai lecin na nuntakna sungah Topa hoihna pen nakpi takin mu toto ding hi teh. Jesu pen nang le kei tang dingin hong si hi. Jesu pen nang le kei van le lei Pasian tawh hong kizomsak pa hi. Jesu pen in ah Pasian i muh theih nadingin, i tuna ei bang hi a kikhawm pen mun dangah mi in hong muh theih nadingah media ten a sep dan a, media dan a ei pen Pasian hong lak pa hi. Tua manin tua Jesu tuni-in ah na nuntakna na sang lecin nang tung pan a tua media a kilak Jesu pen mite in hong mu dingin ah, halleluiah. Jesu kua hi ci a kilawh takteh ZCC khangnote hi. Amen. ZCC Columbus te hi kici zen ding hi. Tua manin tuni-in ah tha la ni. Topa Pasian in ah i hihna khempeuh hong tel hi. Topa Pasian in ah Zekhe tel lo hi kei, tel mah hi. Topa in Zekhe a it lo hi kei, it mah hi. Ahi zong tua Zekhe in Jesu a tel dong, a muh dong a kician ta zon takteh Jesu in a tam hi. Korin nihna lian 5 neu 17na ah, mi khatpeuh Khrist tawh kipawlte mithak suak hi. A milui ngeina teng bei in ah mithak ngeina nei hi, ci-in ah hih Lai Siangtho in teltak a hong gen hi. Tua hi leh tua Jesu a sang mite pen mite in tel hi cihna hi. Amen. Piangthak ci-a hong kicih leh pen a man nawn lo hi ta hi ve. Khatvei lawmte khat mawtaw hawl ahi ve. Mai-ate zong bang hi dawldawla pai mengmeng lua ci-in ah hanghang kawm a hawl leh khatte ci ahi ve, tua FEBC te hi-in ah, hih pa zong FEBC sang kah ci-in ah a lungduai nai kei ci zen ahi ve khat in maw. Tua ciangah Jesu kuate hiam ci-in a muh theih nop leh ZCC Columbus te ci-a a Jesu gen leh lah ngiamkhiat mahmah, amau lah a thawhkikna vangliatna vive lam a tai a, tote Topa khuk khempeuh khuk ding a ci nuam kei vive hi, hong kicih loh ding thupi ding hi. Amen. Halleluiah. Tua manin tuni-in Jesu i tel taktak leh Mi in hong muh takteh, oi, a pianthak mah tawh hong kibang kei mawk mah ve. Mite, nidang, nua, Pa Khup No bang pen hih bang tawh na khanlawh zawh kei le bel a si nute cih dan a. Lawmpa tawn ziahziah, langsak ziahziah, ya panawlten thunget lak lai a, hih bang tawh na khanlawh kei vua le a si nu cei guai ci e maw. Tua hi in ah hih banga hong it Jesu pen i neih nak leh mite in hong muh takteh, aw, i nuntakna hong kilaih ding hi. Nuntakna kilaihna cih pen a tamzaw in ah i bil khawng puak phak ding ah, ahih kei leh a zu duh kim lai duh nawn lo vat ding cih khawng dan a tuat kha thei ding hi. I peuhmah lo hi. Mihing pen i ngaihsutna ding hong hawl lel hi. Kikhelna i cih khawng maw, mi in hong khel sawm in hong deihsak lua in ah, hong hilhhilh leh i heh suak semsem ahi. Nong simmawhna hi kici ahi. Ahi zong en khensat taktak lehang Jesu i cih pen cia, en a Jesu i a kihek dan, amah i a nature, Jesu nature, ahih kei leh amah i character lehang, hih Jesu pen, aw, kei zong ai ci ding a mi in hong deih, Jesu in hong deih ve. Kei zong Jesu kua hi cia ka tel mah bangin mite in Jesu kua hi cia a muh theih nadingin ah kei kisam ing ei cia i kipuah ding tampi tak om in, i kipuah takteh mi tawh ki-etkak se kul nawn lo ahi ve. Mi tawh kiteh leng pen Farisai pa le siahdongpa thungen bang ding hi ve. Topa, ka nunga pa dan ka hi kei hi. Cia, halleluiah khawng ci kei mah. A kul sese lo hi. I nunga pa dan i hih loh khit, i theih khit nungsang hampha tai lo hi a. Amen. Amen. Ka vengte dan ka hih loh mahmah hampha ing, halleluiah cih sia sang kul se lo hi. Tua ahih manin Topa in ah mimal kim thupha hong pia hen la. I vekpi in ah tawpna la khat sa ni mate. Worship makai teng pai un la, mawhmaina cih sa dih ni. Worship leader te hehpihna tawh pai kik uh. Tutung bel Mangla pen nusia phot nin, Kawl la. Dena Mangla pen ka Topa Jesu hi ci lo tua. Cing zo nawn lo. Mawh. Halleluiah. Sam ning a, kingah kei le hei. Huangbul ganta sisan a hi loin, Jesu in, Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duangbul hi, kikhai duangbul hi. A phamna kei ding nunna hi ta. Nunna hong hi ta. Khatvei lai. Hong ganta sisan a hi loin, Jesu in, Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah, singlamteh tungah kikhai duangbul hi. A phamna kei ding, a phamna kei ding nunna hong hi ta. Amen. Mawhmaina na hong pia ta. Aw, na sisan hong luang in, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang bangin kei aw damna ka nei. A lu tungah, a lu tungah ling lukhu kikhusa. A kut a khe ah, a kut a khe ah sisan a hong luang khia. Tui duh dangtak a kiko, dangtak a kiko ka Topa. Ka mawhna vangin hong thuak a na hi zaw. Amen. Mawhmaina, mawhmaina na hong sisan a hi lo hi. Jesu in ka mawhna teng a hong tan ta. Singlamteh tungah, lamteh tungah kikhai ka Topa. A phamna kei ding nunna hong hi ta. Amen, halleluiah. Nunna hong pia ta. Aw na sisan hong luang in, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo. Nang bangin kei nuntakna ka nei. Ute naute, hei lunggulhna zahzah Topa tungah ko dih ni. Lungdamna ko dih ni Pasian tungah tuni-in ah. Oh, Topa Jesu, tuni-in na nuntakna sungah hong hopih nuam ka ding hi. Singlamteh tungah mihing thum a kikhaite sung panin, ka tanu aw, ka tapa aw, tuni-in a laizanga singlamteh tungah kikhai kei ka hi. Ka nuntakna nang a ding kong piak hi. Dawimangpa nang sut zo lo ding hi. Thukham in nang sut zo lo ding hi. Hell in nang hong la zo nawn lo ding hi ci-a khamuanna kicing hong pia tua Jesu hong sihna singlamteh in tuni-in gupkhiatna lampi hong tun khin hi. Gupkhiatna lampi ah hong paipih khin hi, ute naute. Oh, lungdam ung ei Topa. Lungdam ung ei Topa. Nangmah itna ngah kha ung ei. Nangmah itna za kha ung ei. Nangmah itna tang kha ung ei Topa. Oh, halleluiah. Lungdam ung ei. Halleluiah. Singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang bangin kei nodamna ka nei. A lu tungah ling lukhu, ling lukhu kikhusa. A khut a khe ah sisan a hong luangkhia. Dangtak a kiko ka Topa. Kei mawhna vangin gimna ka na hi zaw. Maina na hong pia sa, aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo, nang bangin kei nodamna ka nei. Halleluiah, halleluiah. Ute naute, lungngai kik dih ni. Pasian in a tapa nang le kei a dingin phaltaka hong piak sese hampha na kisa kha hiam? Pasian in it vet loin a tapa nang a dingin hong piak sese tuni-in hampha na kisa kha hiam? Pasian itna bangzah takin lian hi cin na mu thei hiam? Hih zah taka hong it Pasian, hih zah taka nang leltak kei leltak hong it Pasian, bangzah taka ithuai lo ding hiam Pasian? Bangzah taka itna thuk kik lo ding hi hiam? Leitungah midang khat zong piang vet kei leh, nang bek piang lecin zong Jesu si veve ding hi singlamteh tungah. Tua manin hih zah a manpha a hong lei Jesu, hih zah a hong lei Pasian, hih zah a hong zong Pasian, tuni takin Topa mai-ah i pulak ding pawlkhat om ding hi. Mite tungah na pulak nop het lo pawlkhat tunin pulak in. I kiphatsaknate suahkhia ding hiam? I kiletsaknate suahkhia ding hiam? I kithumansak teltalte hong nusia ding hiam? Pasian in amah thuman hi lel ahih manin ama nuai-ah om ding deih zaw lel hi. Nang hihna sang ama hihna thupisak zaw in. Nang liatna sang ama liatna thupisak zaw in. Leitung bupna ngah zongin na kha nuntakna, na kiphatsaknate na nusiat thei kei leh, gupkhiatna ngah ngah napi, ngah napi hangin, tuni pi a, aw, hong it lua ing Topa ci, mai nipi ciang, aw, hong it lua ing Topa ci ci ding hi lo. Na itna tunin Jesu in, ka tanu, ka tapa, kei nong itna bangzah hong lak kik in na hiam? Ken nang a dingin ka van tokhomte nusia in, ka van hauhnate nusia in, hong kipia deldel, siangtho, siangtho ci-a hong kipia deldel teng nusia, nang kong it manin, nang kong ngaih manin, a nuam lo penpen sihna hong thuak ka hi hi ci-in ah, Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Jesu in hong hopih ta hen. Na pasal tungah, na zi tungah, na mawhnate Topa kiang thum in. Kisikkikna la in. Social media ah popular kisam masa lo hi. Tuni a kipan na social media pen Pasian minthan nang zangin. Topa hong itna lian hi. Aman ka tanu, hih teng kikhel lo ci-in hong gen zong om ding hi. Hih teng kikhel lai lecin ci hong gen zong za ding hi teh. Topa in a tate nisial a a kithak bawl ding hong deih hi. Nisial a a kikhel toto ding a, ni khat ni ciang Jesu sianthona dong pan a, Topa Jesu kiangah a tawntung mah hang khawm ding a, aw, hong ngai mah sing ci-a tuni in a lim tawh na gengen khempeuh ni khat ni ciang a taktak a mah ka gen ding na hih manin, tuni in tua mopipa Jesu hong pai nai lo hi. Jesu hong pai mah tu laitak na kiginkhol thei laitakin Topa mai-ah thu gen ding hi. Halleluiah. Khamangthang zong vei ding tampi tak om in teh, tua sang nang na kivei zaw in. Khamangthang tampi tak na vei sang tuni in nang a dingin thu ngen in. Nang a dingin kikhel nang thu ngen in. Topa tawh kizop nang thu ngen. Kha Siangtho in tua tak nang sem hi. Hih sungah kizopna khat hong pia ding hi. Oh, raba he shanti yaba la, laba, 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 shanti yara ma, ma, ma. We, hong muak ngai Kha Siangtho. Hong muak ngai Kha Siangtho. Itna Kha Siangtho hong muak ung ei. Mawh kimaisakna Kha Siangtho hong muak ung ei. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kideidanna khempeuh pia hen aw. We, shanda baya, shiri ara ma, rama, rama, rama. Meri ara ma, ma, ma. Hong muak ung ei, hih lai munah na hong sem aw. Hih lai munah na hong sem aw, Topa. Hih lai munah na hong sem aw, mun hong pia ung ei. Hih lai munah nangmah mun hong pia ung ei, Topa. Ka lungtang sungah nangmah mun hong luah aw. Ka lungtang sungah kiphatsaknate hong lakkhiatsak aw. Ka muh singlamteh tuni in Jesu kikhaina singlamteh teltak hong gen aw, Topa Kha Siangtho. Hong muak ing ei, halleluiah. Oh, hong muak ung ei, hong muak ung ei. Oh, holy, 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 holy. Jesus, thank you, Lord. Lungdam Topa, lungdam ung ei Topa. Hey, hey, halleluiah. Hong muak ung ei, hong muak ung ei, halleluiah. Oh, hey, hey, hong muak ung ei. Oh, innte hong sem aw Topa. Hey, Rabba, hey, hong sem aw, hey, hong muak ung ei, hong muak ung ei, hong muak ung ei. Hey, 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 halleluiah. Revival, revival. Khanlawhna meng tawh kiko, khanlawhna meng tawh kiko. Kisikkikna tawh nangmah hong zuan ung ei Topa. Hey, ka kiphatsaknate hong lakkhiatsak aw. Ka kiletsaknate hong makkhiatsak aw. Topa, nangmah na tate hong siangsak aw tuni in. Na tate sianthona hong pia aw. Hey, halleluiah. Hey, hey, hey. Vanggel ganta sisanna hi loin, Jesu in ka mawhnate a hong manta. Singlamteh tungah kikhai duang vulin, a phamna kei ding nunna hong hi ta. Vanggel ganta sisanna hi loin, Jesu Tu-in ka mawhnate a hong tan ta. Singlamteh tungah kikhai tuang vuli. A phamna kei ding nunna hong it ta. Aina na hong pia ta. Aw na sisan hong luang in, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang bangin kei na damna ka nei. Halleluiah. Lungdam ung Topa, tuni takin ah a tate tungah hong install kik na hih man lungdamna kong ko hi. Halleluiah. Halleluiah. Damlote damna hong pia. Suakta lote suahtakna hong pia. Kihen mite suahtakna hong pia. Hih ka tawina khempeuh nang pia ing ei. Lungdamna, minthanna, pahtawina, ukzawhna, vangliatna khempeuh Jesu nang kong pia uh hi. A sangpen munah nang kong koih uh hi. Thuneihna khempeuh Topa nang kong pia uh hi. Tuni nangma kammalte, nangma thute, nangma phatna late sung ka kihelkhak man hampha hi ung. Lungdam hi ung, suakta hi ung. Nong tonpihnate mu hi ung. Nong hopihna awmalte za hi ung. Nong kalsuanpihnate mu ka hih man lungdamna kong ko hi. Zingsak ciangin ah nangma thawhkik ni, ni manphate zong ka pawlpi bup zangkhawm lai ding ka hih man ka lung uh dam hi. Tuni nong zawhpihsa hunte tungah Jesu min tawh lungdamna koihna i pi nang pan kong vek Topa Pasian aw. Amen.